Shigari is mis Tristan Rosenstock is mis Ulder and Leabhar Inish Mara. Agus ceannas na leabhar is móthain na mlíana an cean seo an muithfín spéir le Saibh Devlin má se go hálan ag Brian Fitzgerald agus fáil se ag fata fata. Nis tá mé taobh leis an tullag an seo, agus go minic is bralam a bheith sínte ar an tullag go ligean miscí ach tarlíonn an taicsin go léir taobh mu, nuair bhíonn tú an muithfín spéir agus búlann tú le hanmhethe spéisiúla agus le ninja fiúháin agus sílim gur scéalaíonn fíor-fíorála é seo ó úidir Saibh Devlin ó scata leabhar bra fáil sé cé. Is snílach leabharháin scríofa gomsa, tá big noch 300 leabhar scríofa ag maithir Gabriel. Agus a leabhar seo púci smúci agus dáanta eile, a dá sig fata fata, tá cuidas na dáanta is mó a hatnín le léthirí óga, bailithe le chéile agus is féidir an QR code seo úsáid de bheith géisteach le daltaí scoile a léamh agus a canna cuidas na dáanta seo. Púci smúci héin is ceann do bhfuin le taifsí agus púci é beáín scanrúil ach tá go leor cín eile atá ionintach granar agus a haín go mórlam agus tá sé seo maise go hálann ag Tarsila Cruz agus Una Woods agus mar derm. Seo cuidas na dáanta is fearr a scríb miadi riamh in é leabharháin. Agus bhálam leir le bhanis mar ar an leabhar seo an mactíre déirnach Patricia Ford maise ag Lauren O'Neill agus fáil sé ag fata fata. Is tá anspéise gomsa sa stair, agus buinn sé seo le Ray Chrumwin, fearr tháinig go héireann agus a rinne rudí grána. Ach ina measc, bhí sé gur fáil ré leis an mactíre. Ach bhí cailín cróga buchas le dia Una agus bhí annachrá danmhethe agus déanann sé iirecht mactíre a thuairt sláán. Bhí tá limsa búla le Patricia Ford agus féach chuir sí peann leis an air fu mé sinú Marius na nógaí hain Patricia Ford. Mar sin go dainmh sé seo le gatainna go spéisiú goibh sa stair agus sa léthireacht. Thaithn na leabhar seo go mórlam, cuairt san na glás nó go déirnach ihe nullag le an Gaeilge den Dán Clúiteach 'Twas the Night Before Christmas le Clement Clark Moore agus Astra go Gaeilge ag darach ó Scully leabhar braca dá si é seo. Agus breis ráithe blianahin a cumach an bundáin an bun leagan 'Twas the Night Before Christmas agus ceansú is mó hainm faoin leabhar sin ná bhfuil go leordas na tradiisiúla is mó tá luite le haimsir na nullag, luite sa leabhar seo den chéadúr, anamnacha na réideanna mar hampla, ar sin tá go leorleor a bhfuil le nósanna na nullag a aimimiid sa leabhar seo ach ag deir lé is aistriúcháin Tharbh fillete é agus ní gáfannacht go dtí airsin na nullag chuné léamh is féad le léamh amarbé. Agus ní bháin go leabhar scríofa go héin ach tá leabhar agus cúpla leabhar scríofa ag mar bhain chéile Saibh. Agus seo an chéad leabhar scríoch sí Teach Teddy maisithe go hálann ag Ciaran í chuin. Agus seo tá an na áráin agus ranta chum Saibh agus mar dearm a bhaisig Ciara agus rud is fearr faoi agus is speisialta faoi ná bhfuil QR code ar cúl gur féidir éisteacht leis na Harán go léir agus na ranta go léir. Agus rud is mó haíonn ná glórtha óga, daoine óga a chluisteáil a canna mar sin sílim go dainach sé seo le gatainna gur daithníonn filiocht, ceol agus leabhar leo.